I'r brif adran lle roedd Aberystwyth oedd yn y bedwaredd safle'n croesawu Caerdydd oedd yn ail. Roedd Amy Williams yn meddwl bod hi wedi rhoi'r ymwelwyr ar y blaen, ond y Llemanwr yn penderfynu bod hi'n camsefyll. Ar ôl sgorio hat-trick i dîm Cymru dan 19 yn erbyn Albania fis dwytha, llwyddodd Phoebe Poole i achub y blaen i Gaerdydd wedi hanner awr gyda'r clinker yma. Gyda dim ond 5 munud o'r hanner cynta'n weddill, sgoriodd Poole unwaith eto i ddyblu mantais yr adar gleision. Y gôl yma'n dod â hi yn gydradd brif sgoriwr y gynghrair gyda 7 gôl. Daeth Caerdydd yn agos i drydedd eiliadau cyn yr egwyl, ond Sian Evans yn gwneud yn dda i wthio ergyd Ffion Price ar y trawst. Mae gan Price 2 gôl i'w henw y tymor hwn, ond doedd hi ddim i fod bnawn sul. Y trawst yn ei rhwystro am yr eildro. Roedd na gyfle hwyr i Aber, Gwen Llian Jones ar ergyd, ond Cerin Chamberlain yn sicrhau llechan lan a chweched buddigoliaeth yn olynol i Gaerdydd. Yeah, I thought we were fantastic today. You know, we controlled the game throughout, made some really good opportunities. You know, they made it really difficult for us today. And when you play against 10 players behind the ball, 11 players behind the ball, it is difficult to break down, and you've got to be patient. You've got to be good in possession, and then speed it up at the right times and keep switching the ball side to side. And we did that really, really well. So yeah, we're over the moon, and just looking forward to the next game now. I'll take it. I'll take 2 goals. I'm here to score goals as a striker, so. You know, I've done my job. We got away with the 3 points, so yeah, I'm happy. Pryd nath ni dechrau diwrnod heddiw, oedd gen i'n golgeidwad, chwarae teg i Sian dod i mewn. Mae'n gallu chwarae'n ganol cae, dyna lle mae'n licio chwarae. Ac yn ymffodus, obviously, efo anaf i Ashman heddiw, o rhaid ni'n newid pethau. So, i golli 2 dim, efo dim golgeidwad, ia, mae'n diwrnod anodd, blaw yn y diwedd. Ia, dipyn bach yn siomedig, cos sa'n ni ddechrau cael pwynt hefyd. O'n i'n disgwyl gêm anodd, pob tro yn erbyn Caerdydd a'r tîm sydd yn y top 3. Ond bles iawn gyda'r perfformiad heddi. Dwi ddim yn cyfrinach bod ni wedi gwella lot dros y season yma, a ni jyst yn mynd o nerth i nerth pob wythnos, so ymlaen.